Hasteo Congress, CPIM, BJP, IPFT, Tipra Mothang hapang joto phaibaikha, phiya aswk hapang phaikha thangkha, tabuk BJP double engine hapang tongwibo nok khungsa kaham manjaliya. Thangnai 2002 bisini simi hapangni thanio nok khungsa sanmani manjaliya, ration card bo APL. Kwrwi bigra nukhungo teibo akos kotor. Thangnai sal kisa romwi Tripura hasteo watwi nobar kotor phaima bai Tripura hasteni kwrwng kwrwng thaio lama baikha, hapung hatai kuak baikha, twi lom baikha, nok huk bai baikha. Obo haino nok ganani harowa kuagwi nok dewal terewi thangkha, nogo twi hap thangbaikha. Patimung Hejamara amchaio. Hejamara Balurbon amchaini Dobendro Debbarmani nukhungo akos kotor kwlai phaikha. Nok ganani harowa kuagwi nok tabuk cherajak. Obo hai koktwma manwi khwnawi thangwi sogwikha amchaini BJP adong Binod Debbarma. Koktwma thumna bai tangwi 2002 bisini simi tabuk jora nok maya, ration card APL hwnwi swngjak khe sakha, thangnai Congress, CPIM hapangni jorao tong kosong lukurok hapangni sep sap manliya, phiyaba tabuk BJP double engine hapang lukurokno current, twi, nok, lama joto rwnani bagwi chaitogwi tongo. Obo haino sakha BJP ni adong Binod Debbarma. Chwng miya joto saimano je Tripura haste gwnangwi miya watwi kotor phaimani bagwi Tripura ni joto kona kona o watwi ni bagwi pukur baijak ba nok baijak ba buphang baiwi lama hatai joto bridge tridge baijak. Tini omo ang poridorshan khaikha, poridorshan khaimani pore tini ani takhuk ni nok kaisa bini bo haino tini harwa kaklwi bini nogo twi habu. Nok to thik ase bailiya kaham kok. Hwnkhe bini omo harwa o harno normal khai to belai chao. Hwnkhe ang aswkno Tripura basino koinai, jara jara takswk jora lama hamya kho ba nok hamya, nok huk hamya, je double engine sorkar borok joto jagano soknani chesta khai tongo, joto jaga takswk jora 100% successful wngya kho, kintu 100% wngya phano takswk jora wngna thangwi tongo. O koyek bosoro Modi jini je netritwo je sorkar choli tongmani, 29 jora je sorkar Modi jini, a term ni bisingno joto parao current, lama tei nok sokrani bagwi chesta khai tongo. Hingkai ang aswkno lukurokno koina muchungo je o Narendra Modi jini je netritwo sorkar choli tongmani, o sorkarno norok chubachu rikha hwnkhe bo o sorkar teibo kaham khe pilala khai bo kwlangna bagwi chesta khai tongo. Chini desh no rokha khaina bagwi bo o samung khlai tongo. Hwnkhe ang aswkno koinai joto hamya chukya sorkarno chubadi, sorkar nongno chubanai. 2006 ni siming borok oro nok kwbai khe khorok bomwi tongjago. Borok khe bahai khe korokha sorkarni nok manani? Tini agi je BJP sorkar phaiya swkang, CPM sorkar tongmani tei Congress sorkar tongmani, 35, 35, 70 bosor, 70 bosorni biyalo Tiprasarok ekdom dal bidal, bo party khaina, bo party khaiya, biyang thana, biyang thangya, joto takhuk chopjak hai. Tini o biyalo nangla khamu je o CPM sorkar bai Congress sorkar khai kwlangma bai tini omtwi. Hwnkhe chwngbo je o NDA sorkar joto jaga kona kona sok sok maya khoni bagwi chwng joto jaga tini chwng nok ri maya kho ba twi ri maya kho, 100% success wngya kho kaisa ang sai khuma hai. Kintu chwng tini kona kona sokka chwng obono success khainai, bwskango chwng bahai khe omono nok twi lamani subida rwmani chwng chesta khainai, chwng o 5 bosorono chwng fulfill khaina bagwi chesta khainai.